Tere tulemast tagasi minu kanalile, mina olen Liisa ja täna hakkame me rääkima rasedusest. See kõlab nagu mingi teaduslik video, aga tegelikult esitasite teie mulle Instagramis küsimusi ja mina annan teile vastused. Tänaseks teemaks siis peaasjalikult esimene ja teine trimester, sest et hetkel ma olen siis 22. nädala peal ehk siis täpselt siin teise trimestri kuskil keskel. Kogemusi on juba kogunenud omajagu ja kuna mul on esimene ja teine rasedus mingil määral sarnased, aga samas ma näen ka päris suuri erinevusi, siis mu enda jaoks on ka nagu päris huvitav nüüd niimoodi võrrelda. Ja kes on siin kanalil olnud vaataja juba sellest ajast, kui ma eelmine kord tegin rasedusaegseid videoid, ehk siis 6 aastat tagasi, siis anna endast kindlasti siin all kommentaarides märku. Aga me hakkame kohe peale ja rohkem ei venita. Ja esimene küsimus on, et kas rasedus oli planeeritud ja kui kaua võttis aega. Sellega on nüüd see huvitav lugu, et kui ma esimest rasedust planeerisin, siis ma ausalt öeldes ei teadnud, et see võib võtta aega päris palju, sest et filmidest ja igalt poolt koolist, igalt poolt on jäänud meile mulje, et rasedus juhtub alati kohe, selleks peab olema alati valmis. Ja kui ma esimese rasedusega pidin ootama päris pikalt, siis ma olin väga mures, ma olin väga šokis ja olin juba aega arstidele panemas, kuni ma siis lõpuks sain aru, et see on tegelikult täiesti tavaline, et aasta on näiteks täiesti nagu normaalne süke proovimisperiood. Nüüd teise rasedusega oli niimoodi, et meil on siin Eestis väga kenasti antud võimalus olla pikalt lastega kodus, mis on lihtsalt imeline, sellepärast et ema puhkus on kõike muud kui puhkus ja see kodus olemine on väga-väga seda väärt ja vajalik. Ja meil on siis siin ju selline süsteem, et vist 2,5 aasta tagant, kui sünnib järgmine laps, et siis kenasti sul ema puhkus jookseb edasi ja mul oli kuidagi süke arusaam, et peaks nagu sinna siis ajastama ja nii me ka üritasime ja see oli nüüdseks siis 3 aastat tagasi äkki või. Ja kui me olime aasta aega üritanud, siis oli ammu juba see ajaaken muidugi möödas sellest 2,5 aastasest vahest. Ja kui see ikka ei olnud veel juhtunud, siis ma sain aru, et okei, see ei ole absoluutselt õige aeg. Ja ma ei olnud tegelikult absoluutselt vaimselt selleks valmis ka. Nüüd eelmine aasta me andsime uue võimaluse ja nüüd ma arvan, et oli õige aeg. Ehk siis mul on olemas väga seinast seina kogemused ja ma ütleks, et nüüd sel korral, kui me aasime uuesti selle akna ja ma olin vaimselt ise väga valmis selleks, sest Nikolas oli juba 5-aastane, siis see juhtus tegelikult väga kiiresti. Mis oli esimene märk, et okei, ma vist pean testi tegema. Kuna ma ei uskunud, et see võib juhtuda nii kiiresti eelmiste kogemuste tõttu, siis see märk oli väga huvitav. See oli 2. jaanuari hommik, kui ma ärkasin selle peale, et mul jooksis ninast verd. Kuna mul eelmise rasedusega on juba see kogemus olemas, et ninaverejooksud on rasedatel väga normaalsed tavalised asjad, sest et su verevarustus tuubeldub, sul on meeletult palju kehas verd voolamas, siis ma mõtlesin, et okei, see on veider ja ma tegin testi ja see oli positiivne. Ja see oli väga-väga suur üllatus. Eriti arvestades, et just oli möödas jõulukuu, aastavahetus, suured pidustused, nii et siis oli kohe see, et mis nüüd saab, aga õnneks kõik oli ikkagi hästi. Millal on tähtaeg? Tähtaeg on septembri alguses. Põhimõtteliselt ma võin öelda, et see langeb mu sünnipäeva peale. Seega väga huvitav ajastus meie poolt. Mitte, et me oleksime saanud seda ajastust kuidagi valida, aga nii naljakas, et see kuidagi nii langes, sellepärast, et Nikolas on ka sündinud septembris ja siis on meil seal siuke tore pudar nagu koos ühes kohas. Kuidas on juba ühe olemasoleva lapse kõrvalt läbi elada väga rasket rasedust? Ühesõnaga, kes on mind siis Instagramis ka jälginud, see teab, et minu rasedus on olnud tõesti väga-väga raske algusega. Eelmine rasedus oli samuti ja see oli üks põhilisi põhjuseid, miks ma ei olnud vaimselt valmis ka ma ei tea, 4 aasta möödudes, sellepärast, et sünnitus läheb kiiresti meelest ära. See on mingi 2 kuud nagu tops ja see on läinud. Sest et kuidagi niimoodi on meie organism ehitatud, et sa unustad selle ära ja jäävad vaid head mälestused. Aga see iiveldus ja jõuetus, võimetus elada, olles täielikus isolatsioonis 3-4 kuud, see ei lähe meelest ära. Ja seda ma kartsin kõige rohkem, sest see oli mul esimese rasedusega päris hull ja ma ei arvanud, et see võib olla veel hullem. Teise rasedusega see oli, ma ütleks, isegi poole hullem. Ja sel korral ma olin ka haiglas. See on kõige raskem asi, mida ma olen pidanud kunagi läbi tegema, sest see lihtsalt kestab nii kaua. Keegi ei saa sind aidata, sa ei tea, kuidas ennast ise aidata, sest see ei olegi kuidagi võimalik. Ja
nüüd, kuidas on siis seda perioodi läbi elada juba ühe lapse kõrvalt. See oli võimalik ainult tänu Nilsile, sest et ta oli põhimõtteliselt üksikvanem 3 kuud, sest et mina olin pimedas toas luku taga. Ma ei olnud lihtsalt nagu isegi inimene, et iga asi, mida ma kuulsin, keegi kõndis mu läheduses, ma kohe see kõik väljus must. Ma ei suutnud süüa isegi ampsukest banaani, mitte midagi, juua lonksukest vett ja see oli lihtsalt masendav. Ja see on nii hirmus selles mõttes, et sa tunned nagu nii süüdi ennast, sest sa tunned, et sa peaksid olema nii tänulik, et sa saad üldse kogeda rasedust ja et see on ju kõik hea asja nimel, on ju. See on kirjeldamatu, see on selline asi, mida ei sooviks oma kõige hullemale vaenlasele ka. Ja see on sellepärast nii kohutav, et sa ei tea, millal see lõpeb ja keegi ei saa sind aidata. Et lihtsalt see teadmatuses olemine ja see konstantne 24/7 südapaha tunne ja oksendamine kogu aeg, see on midagi müstilist. Et terve kord, kui sa näiteks, ma ei tea, sõidad autoga ja oled liiga kaua telefonis ja süda läheb pahaks, siis võid ette kujutada seda, et kui sul on see 24/7 kogu aeg ja see ei lähegi mitte hetkekski ära. Niimoodi, et minul seekord oli siis 5. kuni 17. nädal ja väga-väga intensiivne see. Ja sealt siis hakkas nagu vaikselt leebemaks minema, et eelmisel korral oli mul 5. kuni 16. nädal. Nii et ma nagu elasin mingis teadmises, et äkki saabub see 16. nädal, aga teate, kui raske on oodata nagu päevast päeva, nädalast nädalasse seda mingit ühte aega, mis tundub olevat nii kaugel, kui sul on kogu aeg nii hull olla. Ja ma ärkasin iga hommik lihtsalt selle mõttega, et ma tahaks juba, et oleks õhtu, et ma saaks minna magama jälle üks päev niimoodi üle elada. Ja ma olin siis selle perioodi jooksul ka 6 nädalat haiguslehel, sest mul oli siuke tunne, et mul peas töötas ainult üks ajurakk, mis arvutas välja, kui kiiresti mul on vaja nüüd WC-poti kohale joosta. See süütunne esiteks selles, et sa tunned ennast nii halvasti, kuigi tegelikult sa peaksid olema rõõmus ja blessed, on ju. Ja siis see süütunne on nagu veel hullem nende inimeste eest, kes on sul kodus, sest ma ei suutnud Nikolasega põhimõtteliselt 3 kuud mitte sõnagi rääkida. Ma lihtsalt ei saanud nagu füüsiliselt see võimalik. Aga kuna ta on nii suur, siis me rääkisime talle üsna kiirelt, milles asi. Ja ta oli väga-väga mõistev, sest et Nils lihtsalt panustas mingi 500%, ise käies samal ajal tööl, tehes väga intensiivseid tööpäevasid hommikust õhtuni ja siis tegeledes 100% lapsega, sest mina tegelesin sellega, et lihtsalt kuidagigi ellu jääda. Mul on ühest küljest nagu hea meel, et inimesed, kes seda ei koge, et nad ei tea, mis tunne see on, aga teisalt see on nagu hästi raske jälle, et kui su ümber näiteks ei ole sükseid mõistvaid inimesi või kes ei mõista nagu selle probleemi tõsidust, siis ma ei tea, kuidas seda saaks üle elada, sest et näiteks mu enda näitel oli ju ka see, et vahetasin oma ämmaemandat, sest et ta ei mõistnud mu probleemi sügavust ja mu muret ja mu masendust. Ja mul oli siuke tunne, et mu järgmine samm ongi psühholoog või siis raseduskriisi nõustaja, sest et sa oled lihtsalt mustas augus omadega totaalselt. Ma vahetasin siis ämmakat ja kui ma olin ämmaemad ära vahetanud, siis see uus ütles mulle põhimõtteliselt homne päev sa lähed haiglasse ja sa jääd sinna sisse, on ju. Niimoodi ma selle perioodi üle elasingi. Siis on küsimus, et mis värk selle haiglaga oli, kui kaua ma seal olin. Haiglasse minekuga oli ka selline seis, et ma arutasin oma olukorda väga paljude erinevate meditsiinispetsialistidega. Mu üks enda sõbranna töötab meditsiinis ja nõustas mind vist iga päev hommikust õhtuni. Väga palju aitas mind sellega ja suhtlesin ämmaemandate nõuandeliiniga. Lõpuks siis mu enda ämmaemad ka, kelle ma sain vahetatud. Kõik andsid mulle nõu, et ma läheks juba palju-palju varem, sest see seis oli väga-väga-väga hull. Ja lõpuks, kui ma siis sinna sain oma uue ämmaemanda sundimisel põhimõtteliselt, siis see seis, kui ma haiglasse jõudsin, oligi juba nii hull, et ma olin väga suures vedelikukaotsus, mis on tegelikult väga ohtlik. Ja öeldakse isegi, et vesi on nagu olulisem kui söömine sellel iivelduse perioodil. Ja läksin siis enda sinna sünnitushaiglasse ja seal igas haiglas on siis nii-öelda erakorraline vastuvõtt ja ega nad nagu väga ei taha tegelikult haiglasse sisse võtta, sest ega neid voodikohti seal ju väga palju pole ja need ekstreemsed iiveldajad pannakse siis sünnituseelsesse osakonda üldiselt. Minu kogemuse põhjal vähemalt. Ja sünnituseelses on tegelikult naisi päris palju, kes valmistuvad sünnituseks ja elavad seal juba täitsa mingit oma asja läbi, on ju. Aga võeti mind siis lõpuks sinna sisse peale päris mitmeid teste ja 10 korda üritati mulle kanüüli panna. Kuna ma olin nii suures vedelikukaotuses, siis nad lihtsalt ei leidnud mu veene ülesse ja panin seal kogu aeg pildi tasku ja siis lõpuks, kui nad selle kanüüli sinna sisse said ja mulle uuesti kehasse mingeid vitamiine, vedelikke ja siis ka ravimid otse veeni said, on ju, et siis mul hakkas parem ja ma olin haiglas sees
3 päeva vist või? Nii et iga päev sain ravimit ja vitamiinivett põhimõtteliselt. See ravim siis toimiski niimoodi, et ma lugesin selle kohta, et see on mingi sellise toimega, et see blokeerib ajus need retseptorid, mis ajavad sind oksele ja mis tekitavad seda südapahatunnet. See oligi nii huvitav nagu jälgida, et kuna selleks ajaks ma olin juba 5 nädalat voodirežiimil olnud, et siis õhtuti peale seda ravimi saamist tekkis seal haiglas nagu see tunne, et oh my god, kas inimesed tunnevadki ennast nagu niimoodi päriselt. See on nagu normaalne tunne tuli korraks, aga kahjuks oli see, et kui see ravimi mõju üle läks, et siis see tunne läks ka üle, et siis nagu kõik jälle läks tagasi. Väga veider kogemus ongi see, et sa unustad nagu täiesti ära, mis tunne on olla nii, et sul on normaalne. See tekitab lõpuks nagu sükest trotsi, et ma ei vaadanud näiteks mitte ühtegi YouTube'i videot, ma ei saanud vaadata mingi TikTokis inimesi tegemas mingeid tavalisi asju, sest et ma ei suutnud enam samastuda sellega, et inimesed elavad nagu tavalist elu ja tunnevad ennast hästi. Ja see on nii õudne nagu tegelikult, et niimoodi võib minna, et sükesed asjad nagu inimese peas tekivad, on ju. Haiglas ma käisin ühe korra, nad ütlesid mulle, et ma tuleksin kohe tagasi, kui mul midagi on, aga siis ma muidugi jäin jälle koju lootma, et äkki ikka varsti läheb heaks ja et mis mina ikka hakkan sinna enam haiglasse minema, et nii ühesel neid koht ja ühesõnaga siis ma kannatasin edasi lihtsalt kodus. Kuidas kogu see praegune rasedusprotsess on mõjunud mehele ja lapsele? Algus oli meile kõigile väga raske, nagu ma siin pikalt juba rääkisin, on ju. Kui mina olin väga mustas augus, siis teisele poolele see on ka sama raske, et tema ülesanded ju kõik duubelduvad ja ta oli lihtsalt üksi kõige eest väljas. Ja kindlasti lapsele ka, et oleneb muidugi, mis vanuses laps on, aga laps on ikkagi laps. Sellest tekib väga suur süütunne emana, et sul nii kogu aeg tunned ennast kõige pärast süüdi, on ju, ja siis paned nagu lapse sellisesse olukorda ka, et see oli väga raske. Ma arvan, see on väga raske meile kõigile olnud ja üleüldiselt ka rasedus siin nüüd edaspidi on ikka olnud väga teistsugune võrreldes sellega, mis ta esimene kord oli, kui me olime Liisiga kahekesi. Nüüd ei ole ikka ainult siuke me, myself and I ja siuke raseduse sära ainult ja hõljun ja teen ja et selles suhtes on ikka väga teistsugune see rasedus olnud, et ma siin juba ühe inimesest vastutan, on ju, et selles suhtes nagu päevakava on kogu aeg sama olnud, nagu ta varem oli. Ja eks need rasedad on ju siuksed hormonaalsed ja ettearvamatute tujudega. Ma ise lihtsalt vahepeal siuke tunne, et ma vaatan ennast kõrvalt, et mingi millega sa tegeled nagu hakka normaalseks ausalt. Aga ma ütleks, et sellest ajast, kui sa hakkad lapse liigutusi tundma, siis see kõik muutub nagu hästi reaalseks ja sa ise suudad nagu kohal olla selles momendis, et selleks ajaks tavaliselt isegi ka nendel ekstreemsetel iiveldajatel hakkab parem. Sa hakkad nagu aduma, et okei, sa oledki tegelikult rase, et su sees on juba tegelikult päris suur inimene ja see aitab kindlasti väga palju rohkem endal ka nagu tekitada ikkagi seda nagu ägedat raseduse emotsiooni ja tunnet, et isegi kui algus on nagu tohutult raske olnud. Kuidas me teatasime perele ja kuidas reageeris Nikolas? Peredele me oleme mõlemal korral siis teatanud hästi vara, juba mingi 6.-7. nädalal, sest et jälle sellepärast, et mul on lihtsalt nii halb olla, et ma ei suuda kellegagi suhelda ega kuskil käia ja siis jõua valetada lihtsalt kokku mingeid asju kogu aeg, et mõlema vanemaga oli umbes see, et torete küll tulite, aga ma ei saa teile kahjuks kohvi teha, et siis ma hakkan kohe oksele ja et siin on mu ultrahelipilt umbes. Kõik muidugi väga happy'd, väga elevil ja Nikolasega oli meil küll veits nagu see hirm, et ta on ikkagi üksik laps olnud päris kaua, on ju. Aga kui me talle rääkisime, ta oli väga meeldivalt üllatunud ja siis hakkas kaaluma nagu, mis on plusspooled, kui oleks poiss, mis on plusspooled, kui oleks tüdruk, kas mul on olnud mingid veidraid toidu cravinguid ja algus oli muidugi ekstreemselt veider, on ju, sest et siis ma vaevu üldse suutsin midagi süüa ja jumala raske on nagu see, et kui sa ei suuda füüsiliselt mitte midagi süüa, aga sa pead midagi sööma nagu kus te olete kunagi söönud niimoodi, et sul on süda mega paha ja siis sa mingi ma söön nüüd. Ja mingi periood oli see, et ma sain süüa näiteks iga päev ainult nektariine, siis mingi periood oli see, kus ma sain süüa ainult keedetud riisi. Keeta seda kodus ei saanud, sest see lõhn oli täiesti kohutav mu jaoks. Selle aasta esimesed 3 kuud mu ainukesed kulud olidki see, et ma olin voodis pikali ja ma tellisin Bolt Foodiga umbes keedetud riisi endale. Sest et see oli asi, mida ma süüa sain. Siis mingi periood ma tahtsin süüa martsipanitorti ainult. Iga päev on uus päev ja üllatav päev. Aga see on ka nagu väga imelik vahe eelmise rasedusega võrreldes, et ma olin eelmine kord muidugi ka 6 aastat noorem, on ju. See kindlasti on organismis nagu vahe ka, et kui vanalt sa oled rase, on ju, kas sul on esimene rasedus, teine rasedus, et eelmine kord ei võtnud väga palju üldse rasedusega juurde. See tundus nagu väga tore, sest et mul on muidu väga suured mingid kehapildi probleemid olnud terve elu, on ju, ja toitumisega väga palju raskuseid.
ja siis rasedusega ikka kardad, et kuidas see kaal minema hakkab, onju. Ja tookord ta läks nagu väga rahulikult, tuli kõhukene ette, kõik oli chill. Ja siis seekord on reaalselt niimoodi, et ma võin nagu siit toast umbes köögi poole vaadata ja ma võin arvestada, et mul on mingi 500 grammi juures lihtsalt. See on nii haige, sellepärast, et ma üritan süüa nagu jumala normaalselt, aga eks ikka tahad rohkem snäkkida, eks peadki nagu tegelikult rohkem sööma. Ei saa nagu kuidagi kontrollida seda kaalutõusu, et teed nagu trenni küll ja liigutad mega palju, onju. Aga võib-olla mul lihtsalt keha oli nagu nii suures defitsiidis sellest alguse perioodist, et nüüd lihtsalt igalt poolt tunnen toidulõhna ja juba tuleb kilo. Mis on mu hirmud seoses sünnitusega? Ma ei ole isegi jõudnud mõelda selle peale. Eelmine kord mul oli ju ka selline vahva kogemus, et me võtsime Nilsiga kõiki mingeid neid perega oli mingeid loenguid, värke käisime tegemas, mis teha sai. Ja siis jätsin sünnitusloengu kõige viimaseks, sest ma ei tahtnud seda nagu väga vara kuidagi kogeda. Ja siis, kuna Nikolas sündis enneaegsena, siis ma isegi jõudnud sinna sünnitusloengusse, nii et seda suurem oli mu šokk, kui see sünnitus peale hakkas ja ma ei teadnud üldse mitte midagi, mis nagu toimub, mis on normaalne, mis ei ole normaalne. Ma reaalselt ei olnud absoluutselt süvenenud mingisse sünnitustemaatikasse. Kuna ma siis korra juba olen seda läbi elanud, siis ega see ei ole nagu tore. Ja minu põhieesmärk sünnitusega on ikkagi see, et lapse mina väljuksime sealt tervena, ükskõik kuidas see siis on, arstid tehku, mis neil on vaja, onju. Ja ma ei lähe sinna nagu mingit kogemust saama, vaid sünnituse eesmärk on minu jaoks see, et laps peab sust väljuma ja siis hakkab elu lapsega. Nii et ma ei oska nagu praegu midagi karta, sest et reaalselt mitte kunagi ei tea, kuidas see läheb. Ma olen nii palju kuulnud podcastidest igalt poolt, et eriti on siis nagu esmasünnitajatele, kes võib-olla ei tea, onju, mis seal saama hakkab, on see, et sa teed oma selle mingisuguse Spotify playlisti ja siis sul on mingi sünniplaan ja blablabla, onju. Girl, kui sul lõpuks see sünnitus peale hakkab, sul lihtsalt, ma arvan vähemalt enamustel. Spotify playlist on mingi viimane asi, mille peale sa mõelda tahad, mingid küünlad, ma ei tea, lihtsalt nagu get this baby out of me. Kuidas me valmistume eluks 2 lapsega, kas on ka mingid hirme? Kuna meil tutvusringkonnas on enamus inimestel 2 last, isegi 3 last, vaadates teisi, siis kõik saavad hakkama. Kõik kuidagi alati saanud hakkama. Ma olen ise sükses perest, kus on 5 last, on ju. Kõik on nagu saanud hakkama kuidagi. Et raske on nagu kuidagi ette valmistuda selleks. Ma tunnen võib-olla, et see suurem ettevalmistus oli ikkagi siis, kui ma ootasin esimest last, et siis see on nagu palju drastilisem elumuudatus, aga eks see hirm nagu ikka jääb kuklasse, et kuidas esimese lapse ja teise lapse vahel see dünaamika nagu hakkab olema. Et see oleks kindlasti mul suurem, kui Nikolas oleks näiteks palju väiksem. Praegu ta on ikkagi nii suur ja ta ise ka nii ootab ja on valmis kõigega aitama ja ma ei tea, teeb endale ise süüa ja käib õues mängimas ja kõigega saab ise hakkama. Aga eks see muidugi kõik võib muutuda siis, kui see teine laps sünnib. Kas tead juba ette, et teise lapse puhul teen mingeid asju kindlasti teisiti? Ma arvan, et ainuke asi, mida ma võiksin ette teada, on see, et kuna ma olen seda kõik juba teinud, et äkki ma mingite asjade pärast nii palju ei muretse nagu esimese lapsega, kui see kõik oli esmakordne ja iga väiksem asi tekitas paanikat. Kuigi ennast teades, siis need asjad võivad siiamaani tekitada paanikat. Kuidas kavatseme majja mahtuda, kui meid on 4? Ma ei tea, kas see küsimus oli nagu mõeldud heaga või halvaga, aga ma ise olen nagu kasvanud väga paljude inimestega koos, elades ka korteris ja alati on nagu kõik ära mahtunud. Väiksed lapsed ei võta nagu väga palju ruumi. Ja tegelikult on meil maja ehitusest saadik olnud ka see plaan, et kunagi me teeme juurdeehituse, et lihtsalt kui me maja ehitasime, siis oli meil võimalik teha mingites piirides maja, mingite oma võimaluste kohaselt ja me teadsime, et me kunagi tahame seda laiendada. Ehk siis see plaan on ka kindlasti olemas, aga lapsed nagu kasvavad sellises keskkonnas, mis on neil lood ja ma arvan, nagu lastel ei ole absoluutselt vahet, kui suur või väike see elukeskkond on. Peaasi, et kõigil endal oleks mõnus koos olla. Kas mul on olnud juba ka toonuseid? Ma tean, et kuskil 20. nädala paiku hakkavad küll need mingid Braxton Hicks. Minu meelest mul neid nagu ei ole veel olnud, aga praegu on küll suht huvitav, et tegelikult kuna laps on nüüd juba päris suur äpi järgi. Äpp ütleb, et ta on 28 sentimeetrit juba pikk. Kui ta seal keerab ja pöörab, siis on küll nagu, et kõht läheb nagu hästi kõvaks, aga minu meelest seda nagu konkreetset toonusetunnet veel ei ole küll olnud. Kas me oleme beebile juba ka mingeid asju ostnud? Ma sellesse teemasse pole kuidagi üldse suutnud sisse süveneda, sest ma tunnen, et Nikolasest on nagu nii palju asju, et ma peaks kõigepealt kõik ära sorteerima ja vaatama, mida me sealt edasi kasutame. Ma ei ole sellesse maailma veel nagu üldse sisse läinud, et mingid vankrid, turvatoolid, voodid, see tundub nagu kuidagi kauge tulevikumuusika, aga sellega ongi tegelikult hea tegeleda alles siis, kui sa jääd
minu meelest töölt koju, et siis sa lähedki fulli sellisesse teemasse sisse ja millegi muuga ei tegelegi. Ma ei ole veel ostnud mitte ühtegi asja, aga kui ma ostan, siis ma annan teada. Kas ma plaanin peale beebi sündi teha edasi ka tööd või keskendun 100% ainult pere asjadele? Mul on nagu visioon paigas, mida ma teha tahaksin, aga kuna mul ei ole kunagi 2 last olnud, on ju, ma ei tea ju päris täpselt, kuidas see nagu päris elus välja hakkab nägema. Plaan on küll see, et päevatöölt ma jään koju. Selleks on meil maailmas kõige ideaalsemad võimalused loodud Eestis. No ei saaks olla rohkem tänulik selle eest, aga ma plaanin kindlasti mingi hetk edasi teha ikkagi sotsmeedia asju ja siis loomulikult kõige rohkem küsitud küsimus, kas meil tuleb poiss või tüdruk. Sellega oli siuke huvitav lugu, et kõik ütlesid mulle, et see peab olema kindlasti tüdruk, sest et mul oli nii hull olla lihtsalt. Aga mul oli Nikolasega ka nii hull olla, et ma arvan, et see nagu ikkagi veits sõltub inimesest, on ju, kes rase on, et see ei sõltu ainult sellest beebisoost. Aga ma tundsin kogu aeg kuidagi mingid märke nägin ja mingid nimesid ja asju, et kuidagi ainult siukest nagu tüdruku teemat viskas. Aga kuklas oli kogu aeg, et see on ikkagi poiss, sest et meil on juba üks poiss ees ja miks siis ei peaks teine tulema, on ju? Ja siis, kui me käisime loota anatoomias, vaadati seal ära kõik need tähtsad numbrid ja asjad ja siis kõige lõpus öeldi meile, et see on tüdruk. Ma olin mingi Nils, oh my god, sest et see on ikkagi nii suur šokk, kuigi sa arvad, et see ilmselt on tüdruk, aga sul on kogemus ainult poisiga, siis esimene emotsioon oli küll, et oh my god, kuidas see käib? Väga põnevil. Nilsil oli juba mingi full tüdrukute nimede list umbes valmis telefonis, ühtegi poisil me ei olnud. Mul endal kusjuures samamoodi. Ehk siis ilmselt see ikkagi märgid nagu kogu aeg läksid selle tüdruku poole. Aga tänaseks ongi nüüd teie küsimuste ja minu vastustega kõik. Aitäh, et nii palju põnevaid küsimusi mulle saatsite. Aitäh, et sa vaatasid ja näeme varsti jälle järgmises videos. Tšau!